Hello friends, welcome back my YouTube channel Rison Vlog. Pini ke di nelitum mane dak Langkiri waterfall mane langsun si nelitum kelang damji. Labangso langsun nelitum dam kelang damji, labangso langsun adim nelitum kosonlo chini pameme lang mane nangkejadun abang ta pini ke ave. Sitame nelitum jirpo atum abang si non si dambom, ne jirpo atum vangbomlo, ne paphrang bom, ne jirpo atum nangpaklangpo. Mane nelitum chinine rang adim abang ke di sitame laso ang lapu atovar ke, atovar ke lahelo, labang laso atovar dung lote helopik pu, lasi harlang si rong ne mane nelitum adim chinine lang, sitame kiri, lason kiri pen ajalo, lasi itum dambompo, mane helo adim ta chini pameme lang, kiri pen si damji, lasi a video nanglang bomlo, lapen a video, laso video along nanglitum laso channel along subscribe kelang pute subscribe tha, lapen bell icon ta ber mo next ako video kelong thuji aphan, mesen mesen a video angsi nang-an pit thu thekji aphan nanglitum nang bor-i dun tha, nang support dun tha, lasi love you all Karbi arat do-an lapen don rap do-an lo jirpo jirpi de. Sini nang vangbomlo nelitum bang thom si dam. Lasi waterfall an lele tik ta nanglitum nanglang dun bomlo, ala langme-o an pu sitame ne ta theklongle lang, pini first time lo nangja abang ta ave, tovar ribom ribom si kedamji pu ya. Hata vangbomlo ne jirpo, nelitum bang thom si dampo pini ke, lasi non dampo nanglang dun bomlo, lasi video abang ke kelang pajulote langme-oji kelong non mane nanglitum buji dak pensi theklongpo, mo non aphi nanglitum sitame vang thek anpo, lasi nelitum part part ason nangpaklang pon bompo, lasi nanglang dun bomlo, dampo. Chalo video. Hello friends. Adhang vanglo yo, mane lagolo, inglonglo tovar do. Lason lok si karlu nanglo yo, tovar ekdom habirlo. Si non dambompo, nanglang dun bomlo. Mane hara kali te lang na chinglu pinji ne rongpi waterfall bote, wow. Pia phu be aya. मजा आया। Friends, na yo. Arlong English podium anang le lo. Ingti pik yo. Arlong masi English asong na. Pon dolo hu lang ke hapu chenglo. Hapu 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 na bihek ke lo. Eke pu ami na the-olo ne si kardon bomlo yo, ingtui pik lake. Lang bise. Mobile along pasi la-an ingtui-o edeng na lo sitame keklo te roisin ji. Bang pu pilo chepta phator pu ma helo. Chepta phator pusi pu pu, lasi lason si pu delo lahelo, na adung an paklang pon non dambomlo. Lahelo yo chepta phator pu. Arlong thepik. Mane bang phokep bang amonit ke dak ke aramse do-un lake, bang phokep bang amonit ke aramse dak ke. Ingtui pik bhai. Lake bang kama an hai chumung dak ke an chumung lo bang. Bang sa dak bahut ingtui. Lapu ingtui piklo. Kong lo chor je lake. Bodet pom ni mas. Ingtui pik yo, lapu helo. Chepta phator pu adim lahelo. Mompang. Kelang me di mira puteng di lake pilo kimu ne pini chinilo sitame yo langmepik. Wow. Kimu aphan pilo. Pani sini. Hello friends, jodi mane itum lele lang, mane itum ke adim chinilo le kedam, only mane kiri damsi kedam, mate di kiri maya, bang lang than no lapu lapu pu sitame non langroi ke pholo yo la, lo langroi long lo. Sitame alangsun konat dong kedo lang ne itum ridun lang non si dambom lang, lasi nanglang dun bomlo, lasi video abang nanglang bomlo. Oh bhai, lang, alang, mane waterfall binong kali sitame non theklonglo, aso lang lake, kiri pen theklong dam lo, ajaga lo. Lake aso la, langme-o-e lake sitame, laso lang athak alongsi, langsun thetu dolo lake sap lang yo. नजदीक है ये। Lo bang yo, lake lang aso la. Langsun athak aru truck an lo yo nelitum ke. Lang bihek dak lang lo. Di kreng kreng an lo, lasi athak dun bomlo, asap sap sap adim, adim ingram pik yo. Kevang sungpik an itum. Lahelo yo. Lake. Upai lo keng-op ha pung ko yo keng-op ta lang. Lang ha chuchi lo keng-op ta. Boria, boria. Are dekho re baba. Lang isi ang lang sana helo. Mane aso athak, laso athak an sitame athak me dopik lang lasi. Lang baba ko lake first. First itu kita konceng lo. Lapen tangte akang tu enta pung. Ala sini tu lang lo. Lang lang yo. Yo yo yo. Oh, dia lo. Pintu. Lang dia tiga. Tapi ini bro. Halo. Lang dia tu lang sini pun lo. Mane lake dak mane nelitum hedi Karbi Anglong ma lo dak Langkiri pusi pu Langkiri alangsun lo. Langsun dong. Dak pahar lo kedo. Mane lake pahar kelong ko jelo nelitum kiri pen kelong lo lasi nelitum dambompo. Nanglangdunbomlo lapen ajak camera non longponji lasi nelitum non dambomlo. Nanglangdunbomlo ning arong pikan lo. Hello friends, langsun la chota kalilang, nelitum lapen apar dilang ta lake ene aso mane so langro ema lo lasi nelitum non dampo, nangpaklangpo ladak ta lang chingdu pen ingsam do lo. Oh, don atum. Kevang helo pilo langro shooting nangdun sablo, lata ekta lo bopon jo. Lata ingti o es, tame lata langme o an. Jo, ajur dopik jo. Langme pian jo. Jo, ajur thekpik jo. Ajur thekpik an lang. Mane ingti o e lake. Atong lo. Lata ekta lo langme o an. Nangpaklangponpo athak an langsun thekpi do bon. Sitame lason aso kelongpo mo kevang helo pilo itum. Panak helo vang helo lason nangpaklangponpo. Daba abu na lupo. Hello friends, jo. Laso langroi the nangkedun ong nangkedun ong theke langno daklo mane ko-an akehelo mane 7, 8 kilometer vang-etlo sitame alangsun longledetlo ma sap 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 lo pu. Silong jolo alangsun silong jolo. Kelaklo non biscuit hai cho-etlo. Dak sa hom chibui kangvetlo jo. Hello friends. Alam er abang ke di vangbom vangbom langroi shooting vangbom vangbom masi di. Tovar nelitum mane chechinidetlo ku. Na konang long ang lerong ne sitame dak long rit an theklongsi jo. Biri ke dopik jo, biri ke men saidetlo jo. Lahai ke biri. Bang arit jo, anke nelitum chini dak rit arlupo dak si karjumpo pulo. Rong dam tovar kopu tong do ne. Komat mari ne chinidetlo. Oi, tovar nalo havar. Jo, rit lo. Ke monit ave bo. Biri ke er klar biri. Ke nangchilik nei mati di. Jo, oi, ke. Oi, hang re. Jo, tom rit apak ta ave, kini tu tovar ke manghu system lo. Koson doni dam ingke tovar chechini pin lo, langroi shooting nangdun aren dun re lo, langsun ta theklongledetlo. Koson niam long kenong ke. ये सब हम लोगों को देखने को मिला। Jo, rit angbong lo ke, jo, mentu ta bang abang lo, chido de lo. Birik dopik jo, birik likpon e chitong mema, nangne bang birik. Oh God. Puli nelitum hedi langsun alanglelo, ingbo dera system lo, tovar chechinidetlo non ta, kona tovar chechinidetlo, damre, damre lo, la location langponbomlo nelitum chechinidetlo, kona na, komat mari ne, rit ta madu ta ave, monit ta ave, nelitum anak kehang ta ave di lapusi. Vangret, vangret lo, chechini pin lo, kona tovar ne, sitame location chelangbom, chelangbomlo, location ta jo, mane thang ameng klangkle kona na ne, Holiram Singnar village tong lahai Anglong, lahai si angklang rong lo ke dam. Thekthedetlo jo, atovar chechini, tame labang, Inglong arit kedam atovar pusi theklonglo jo. Pini apak ta ave, mane pini Sunday arni, apotong kevang ave, ne pini mame ke church, market, lason son atong vang ave, ne pini itum pini narsuni tovar kiri, lo, lo, la location langponbom. Location ta lapuson tekhai bombomlo, nanglangbom. Sitame, itum hang dam-i pan ke. Si location langponbomlo. An erong an chili phang koson ne chechinidetlo lasi, nuve un-e pute itum sang nangkok tahai. La-anlo jo. Sitame koson ma la. Arnam ya elo elong dolo. Dambompo la tovar shooting si dunbompo. Nanglangdunbompo mo, nangpaklangponbompo.